sjá. Jæja, má ég sjá hvort að það heyrist í mér hér í salnum. Allt að gerast enn hjá okkur, við fá okkur sæti. Hægt og rólega. Forseti, ráðherrar og aðrir góðu gestir, verið hjartanlega velkomin á þetta málþing og dear representatives of OpenAI, we're very happy and honored to have you here. Segi og skipti síðan yfir á íslenskunni eins og GPT-4 getur gert svo vel. Þetta einstaklega mikilvægt málþing, það auðvitað sagt öll málþing, en þetta það og hérna áttar fólk sig á því að þetta auðvitað svona eitt af mikilvægari pólitísku málum okkar samtíma. Ég veit ekki hvort við munum muna eftir 50 eða 100 ár hverju verðbólgan eða hverju meginvextir Seðlabankans voru 2023, en mikilvægt núna, en svona eftir 100 ár þá munum við muna hvað við gerðum með þessu. Og í dag yfirskriftin Framtíðin svarar á íslensku og tilefnið að íslensk stjórnvöld hafa komið sér saman samstarf við bandaríska fyrirtækið OpenAI að afhenda þau miklu máltækni gögn sem við búum yfir til þess að OpenAI geti síðan þróað sinn búnað til þess að verða mjög fullkominn á íslensku. Og þetta á að verða tungumál númer 2, í raun og veru annað tungumál OpenAI og GPT-4, þessar nýja búnaðar, á að vera íslenska. Þannig að þetta gífurlega mikilvægt fyrir okkur og það bylting í þessu stað og við vitum að það hefur verið í umræðunni og við sjá það best á til dæmis kynningarmyndböndum frá OpenAI GPT-4 og þessar möguleika sem þetta hefur, að maður horfir á þessi kynningarmyndbönd og maður horfir á fréttir af þessu og maður finnur virkilega það sem maður að lesa að skipta miklu máli og þetta það einhver bylting í þessu stað. Eins og maður horfði á myndbönd frá Apple fyrir 7 árum, þá sá maður, hvað að gerast, það nýr iPod, nýr iPad, maður horfði á í raun og veru auglýsingu eins og það væri mikilvægt listaverk. Það svolítið hægt núna, iPhone hefur ekki breyst mikið, þannig að núna allt að gerast í þessu og það mjög gleðilegt að við stöndum í miðri byltingunni og fáum að gera þetta á íslensku. Það mikil vinna sem hefur verið unnin að undanförnu á Íslandi síðustu 4 árum eða 5 á vegum stjórnvalda og fyrirtækja, Miðeindar, Tíró, Grammatek, síðan Háskóli Íslands, Háskóli Reykjavíkur, Árnastofnun, Blindrafélagið. Það mjög mikið aðlum og ég örugglega að gleyma einhverju, það örugglega einhver hér sem ég að gleyma og hann að hugsa það, en það mjög mikið sem hefur verið gert. Þannig að í dag erum við að fara yfir svona hvernig þetta fer inn í GPT-4 öll þessi vinna. Við munum taka einhver sýnidæmi hérna eftir, en fyrst hlýðum við á forseti Íslands. Að því loknu þá förum við einnig í pallborðsumræður með fulltrúum frá OpenAI og fulltrúum úr íslenskri máltækni. Skulum byrja að bjóða Guðna Th og Jóhannesson, forseta Íslands. Velkomin. Forsætisráðherra, menningar- og viðskiptaráðherra, ágætu gestir frá OpenAI, ágætu gestir frá Nýja-Sjálandi, ágætu áheyrendur. Ánægja að vera með ykkur hér í dag. And now I will switch to English because, dear guests from abroad, from OpenAI and from New Zealand, from Aotearoa, you didn't understand a word I said, I guess. But that will change. That will change. Soon we'll have the technology, we even now have the emerging technology to be able to understand each other no matter which language we use. Now, it's good to see you again, good people from OpenAI. We were on a mission, my team and I, in Silicon Valley a while ago. We came in peace. We wanted to make sure that in the digital age, in the 21st century, our language and other smaller languages will continue to thrive. Don't get me wrong, Icelandic is a flourishing language. It is a strong language. It is a language that is used by us here in Iceland, and we use it well. We publish more books than almost any other nation per capita. We love our per capita statistics here in Iceland. We have more per capita statistics than almost any other nation. Per capita.
Longest river in Europe per capita. But we have to be on guard. Hey Siri, what's the weather in LA now? Hey Siri, what's the capital of New Zealand? I actually did this once. I was using this as an example, and I had the phone on me, and Siri started answering. So I put my phone away now. But Siri or Alexa or others of that kind do not, as yet, understand Icelandic. Yes, we have Guðrún, who is in Microsoft Edge, and we have the capability, and Gunnar, isn't Gunnar as well there? Yes, Guðrún and Gunnar. This can be done, and this will be done. But we cannot go begging. We cannot go abroad to big companies and say, please help us, we're so few, we're so small. And that's not what we did when we went to Silicon Valley. We came armed with enthusiasm, know-how, and data. It is not often that you can say to the good people of Iceland, say whatever you want. Put it online, talk, everything will be of use. But that's what we did. We did a word bank, a collection of words, collection of speeches. And armed with this, and the brilliance and technology of our experts, we managed to convince the good people at OpenAI that we can work together, that both sides benefit. And that is the beauty of it. And now we're going to continue working together. And as you know, we here in Iceland have been using, for the last few days and weeks, ChatGPT. We've had fun with it. It has enhanced our curiosity, even our vanity. What are the best and worst qualities of President Guðni Jóhannesson of Iceland? I admit, I did ask ChatGPT. And I got an answer. I'm not going to quote everything. Well, the answer went like this. As an AI language model, I strive to remain impartial and not show bias towards any individual or political figures. Therefore, I cannot make subjective judgments about President Guðni Jóhannesson's qualities. However, and that's where we'll stop today. AI can generate an uneasy combination of awe and anxiety. How can we make sure that artificial intelligence will improve our lives, improve living conditions, reduce inequality, enhance tolerance, freedom, and diversity? That is our task, that is our duty. And a key factor there will be the support of smaller languages in the world. Languages like Icelandic, languages like the Maori language, so many other languages we want to be able to use, continue to use in the digital world of today. Þannig að we are fine with speaking English when needed, but við viljum líka halda áfram að tala það mál sem við höfum talað hér í 1000 ár. Takk ykkur fyrir. Thank you very much. Takk hérlega fyrir það, Guðni. Næst er Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra. Gjörðu svo vel. Komið öll sæl. Forseti Íslands, Menningar-og viðskiptaráðherra, dear foreign guests, I'm going to speak Icelandic today.
og ég ætla að njóta þess að tala þetta mál af því að ég ætla að leyfa mér að taka undir með fundarstjóranum. Þegar hann sagði af hvaða verkum verðum við dæmd eftir 50 ár eða 100 ár. Líklega ekki verðbólgutölunum í mars 2023, þó að þær séu auðvitað mikilvægar og taki upp mestan tíma okkar þessa dagana, heldur nákvæmlega þessu verkefni munum við eiga áfram þetta tungumál sem tengir okkur við rætur okkar allt frá því að byggð hófst í þessu landi. Og það ekkert smá verkefni. Ég hef stundum fengið að heyra það að tala íslenska tungu sé svokallað mjúkt mál. Og kannski það að því ég kona, það gæti verið. En staðreyndin sú að þetta eitt harðasta mál sem að ræða því þetta varðar í raun og veru þau verðmæti sem okkur hefur verið falið sem þjóð. Og ef við viljum á annað borð nota þjóðarhugtakið sem við getum deilt þá þetta líklega mikilvægasta verkefni sem nokkur stjórnvöld, nokkur þjóð getur staðið frammi fyrir. Sá árangur sem við uppskýrum nú hann á sér aðdraganda og ég gæti raunar farið langt aftur en tungutækni hét það sem var talað árið 1999 og ég sé nú frumkvöðla hér í salnum sem beittu sér óspart þá við að koma þessu verkefni á dagskrá stjórnvalda. Við lok 20. aldarinnar, þegar ég var að ljúka mínu námi í íslensku, þá var eiginlega ekkert sem hét tungutækni eða máltækni til. Það var engin íslenskur háskóli sem bauð upp á námskeið eða námsleiðir í máltækni eða tölvumálvísindum. Það voru engar rannsóknir stundaðar á þessu sviði. Það voru engin íslensk fyrirtæki sem unnu að þessu. Og þá var gripið til aðgerða og lagt af stað í mjög merkilegt verkefni sem skapar á einhvern nátt grunninn fyrir það sem síðar hefur gerst. Og þegar sú ríkisstjórn sem ég leiði tók við í lok árs 2017, þá var það algjört lykilatriði að setja máltækni inn í stjórnarsáttmála og tryggja að það væri unnt að fjármagna aðgerðaáætlun í máltækni. Þannig að það búið að vinna afskaplega mikið til þess að ná þessum stað sem við erum á núna. Og ég vil náttúrulega nota tækifærið og þakka sérstaklega forseta lýðveldisins og menningar- og viðskiptaráðherra sem hafa beitt sér mjög í þessu verkefni ásamt auðvitað öllum þeim sem hafa unnið að því þrotlaust að tryggja að við getum áfram haldið að tala íslensku þegar við erum farin að tala við öll möguleg og ómöguleg tæki. Og ég horfi auðvitað sérstaklega til almannaróms í því samhengi sem hefur staðið fyrir þessari miklu vinnu. Þannig að það eru mörg sem eiga þakkir skilið hér í dag. Við gerðum á síðasta kjörtímabili stefnu gervigreind og þar eru sett fram ákveðin gildi sem við viljum tryggja við notkun gervigreindar. Nú vil ég segja ykkur það að ég horfi á þessa byltingu sem við erum stödd í, sem við erum tvímælalaust stödd í, miðri, bæði af aðdáun og ótta. Ég var 8 ára þegar ég sá kvikmyndina Terminator og var aðeins of ung. Ég fekk alltaf að horfa á bannaðar myndir sem sagt. Þannig að ég hef svolítið beðið eftir því sem að gerast alla mína ævi og veit að leið og gervigreindin færir okkur alveg ótrúlega tækifæri þá felur hún líka í sér ógnir. Og þess vegna skiptir svo miklu máli að stjórnvöld setji niður hvert við viljum stefna, að við setjum niður fyrir okkur hvernig við ætlum að tryggja það að tæknin þjóni fólki en ekki öfugt. Og í gervigreindastefnunni nákvæmlega þetta sett fram, að gervigreindin eigi að vera í þágu allra, að það skiptir máli að við setjum okkur siðferðileg viðmið notkun gervigreindar, að það þurfi að styðja við hinn stafrænu umskipti í atvinnulífinu því þessi tækni mun breyta öllum störfum. Ef ég man það rétt þá voru einu störfin sem voru eftir samkvæmt skýrslu sem var kynnt hér fyrir nokkrum árum jógakennari og hárgreiðslumaður eða kona eða hvað, hárgreiðsluaðili, alltaf þess ekki rétt að nota það. Og í öðru lagi þá skiptir máli að leggja gríðarlega ríka áherslu á gervigreind í menntun. Bæði hvað varðar læsi, gagnrýna hugsun, tæknilega þætti og möguleika á notkun gervigreindar í kennslu. Og horfum bara á það, því tæknin ekki hlutlaus og ég nýkomin frá þingi Sameinuðu þjóðanna, kvennaþingi Sameinuðu þjóðanna, þar sem nákvæmlega var verið að fjalla þá staðreynd
og þess vegna sérstaklega gaman að sjá fjölbreyttan hóp hér frá OpenAI í dag, að megnið af þeim sem að hanna gervigreindin eru karlar og gögnin sem gervigreindin byggir á eru gögnum karla. Þannig að þegar við ætlum að nota gervigreindina til að leggja mat á til dæmis atvinnuumsóknir eða gera fyrstu greiningu á einhverjum krankleika, þá það auðvitað bjögun ef öll gögnin byggjast á körlum. Þannig að við þurfum að huga því í menntun og rannsóknum að það sé fjölbreyttur hópur sem að mennta sig og að við séum með fjölbreytt sjónarmið þegar við mótum gervigreindina. Þannig að leið og við stöndum, og mér finnst þetta í alvörinni kannski út af þessum óheppilu áhrifum Arnold Schwarzenegger á líf mitt, þá finnst mér við standa á ákveðnum svona tímapunkti, svolítið eins og bláa og rauða pillan í mynd sem ég sá allmörgum árum síðar. Við getum með því að velja rétt ná ótrúlegum framförum fyrir samfélag okkar, en það skiptir líka miklu máli að við veljum rétt. Og þess vegna vil ég segja það að öll sú vinna sem búið að vinna núna undanfarin ár alveg ofboðslega mikilvægt til þess að við getum tryggt það að þessi tækni verði okkar samfélagi og okkur öllum til framfara. And finally, I would just like to thank our foreign guests. I can't really describe in words how important it is for the future of Iceland and Icelandic language what exactly we're doing now. Because for us, making Icelandic usable in the new world of new technologies and AI is a question of our sovereignty, of our identity, and keeping the relation with the roots of the people who live here. And I think it's extremely important that this is happening right now. I feel like we're entering really a new phase. So thank you very much for everything you have been doing to make this possible. Ég held að þessi full ástæða í dag til þess að fagna. Við getum verið virkilega bjartsýn fyrir hönd íslenskrar tungu og samfélags í dag. Takk. Takk fyrir þetta Katrín Jakobsdóttir og næst hér upp í pontu Lilja Alfreðsdóttir, Menningar- og viðskiptaráðherra. Gjörðu svo vel. Forseti Íslands, forsætisráðherra, aðrir góðir gestir, and welcome our foreign distinguished guests. Ég ætla hér líka að tala á íslensku, þó ég muni nú örugglega kannski eitthvað aðeins grípa til ensku, en ég vildi bara segja að þessi dagur hér auðvitað stórmerkilegur og við sem höfum verið að bæði að hrinda þessari máltækni áætlun í framkvæmd, þá þetta risastórt innviðaverkefni og eins og forsætisráðherra fór yfir í sínu máli, þetta hefur átt sér langan aðdraganda og það vegna þess að bæði háskólasamfélagið okkar og allt okkar málvísindafólk eru hreinlega búin að vera með puttan á púlsinum og þess vegna var ráðist í alla þessa vinnu og við sem höfum og erum að starfa á vettvangi stjórnmálana erum auðvitað alveg afskaplega ánægð með hvernig hefur til tekist. En þetta skiptir auðvitað mestu máli fyrir íslenskuna, tungumálið okkar og ég vil segja það í raun og veru ekkert sem mér jafn hugleikið og tungumálið. Ekki endilega við þurfum öll að beygja rétt eða tala fornaldar íslensku, heldur bara númer 1, 2 og 3 að við getum talað íslensku í framtíðinni og tækni geti svarað okkur líka á íslensku af því að það eina leiðin fyrir tungumálið og að tungumálið lifi og við höfum sögu að segja á íslensku bæði úr fortíð, nútíð og líka í framtíð. Og mér finnst ein setning sem fyrrverandi forseti frú Vigdís Finnbogadóttir notaði og ég ætla að vitna í hana. Ef íslenskan hverfur, tapast þekking og við hættum að vera þjóð. Ég ætla nú ekki að vera jafn mikið þjóðernis íhald og sumir hérna, en ég ætla nú samt að nefna þetta hérna. Þetta skiptir okkur alveg gríðarlega miklu máli. Mér fannst svolítið mikilvægt að
við færum aðeins yfir bara hvernig þetta hefur komið til og sagan hér, eins og þið sjáið, það búið að taka hér stór skref alveg frá því að fyrsta máltækniáætlunin var lögð fram af þáverandi mennta- og menningarmálaráðherra Illuga Gunnarsinni og auðvitað enn frekari aðdragandi sem ég mun fara aðeins yfir. En hér svona yfirlit yfir það helsta og ég vil líka taka það fram að við værum ekki á þessum stað nema við værum með ofboðslega gott og öflugt málvísinda fólk, hugbúnaða verkfræðinga og þann her mann sem hefur verið að starfa að þessu. Við hefðum ekki geta farið í þessa ferð sem var leita forseta Íslands nema að það væri búið að vinna heimavinnuna. Er að ræða 5 kjarnalausnir, talgreini, talgerving, vélþýðingu, sjálfvirkar leiðréttingar og málföng. Og þetta hefur almannarómur verið að halda utanum og búið að safna yfir 2,8 milljónum setninga í raddsýnum, 5,4 milljörðum orða í íslenskri risamál heild og eins og þið sjáið 4.881 skilgreind skammstöfun. Meina, eins og ég ætla ekki að þylja þetta allt upp, en þarna þessi vinna sem gerir okkur kleift að banka upp á hjá fyrirtæki eins og OpenAI og greiða fyrir þessu samstarfi. Eins og ég segi, hér hermanns búin að vinna þessu og það alveg rosalega áhætta tekið þegar maður fer að setja myndir af fullt af fólki, en þetta svona bara okkar frábæru sérfræðingar sem hafa unnið að þessu og þess vegna þetta að raungerast í dag. En ég vil líka segja að þó að við séum komin á þennan stað, við erum bara rétt að hefja þessa vegferð. Það eru þetta fleiri fyrirtæki og tæknin auðvitað síbreytileg og aðalatriðið auðvitað að við séum með þennan grunn á hreinu til þess að geta tekið þessi skref sem nauðsynlegt að gera. Ég segi bara á íslensku, hér líka á latinu, en orð eru til alls fyrst og það má segja að það sé svolítið lýsandi fyrir þessa vegferð sem hefur verið í gangi síðustu áratugi. Og til þess að ná þessum árangri þá þarf heilt samfélag til og við vorum með svona lýsingu á því. Og aðalatriðið auðvitað að framtíðin, hún svarar á íslensku og ég get svona sagt líka eina svona létta gamansögu. Það vill nú þannig til að börnunum mínu finnst alls ekki tilkomi mikið að móðir þeirra starfi í stjórnmálum og spyrja mig svona 3. hvoru viku hvort ég ætli ekki bara örugglega aftur í Seðlabankana því að það hefur verið svo gott þar. Svo gat ég sýnt þeim mynda mér og Sam Altman. Þetta bara dálítið spennandi sem að gera þarna í vinnunni og þetta í fyrsta sinn sem ég hef fengið einhver viðbrögð á það að það geti hugsanlega verið gagnlegt og áhugavert að starfa í stjórnmálum. Það var út af þessu OpenAI. Og ég hef nú séð börnin nýta þetta í sínu námi og það bæði spennandi en ákveðnar áskoranir sem menntakerfi okkar stendur þá að sjálfsögðu frammi fyrir. En svona í lokin þá langaði mig til að biðja 2 herramenn að koma hingað til mín. Annars vegar Eirík Rögnvaldsson, prófessor Ermetius í íslenskri málfræði við Háskóla Íslands og hann hefur auðvitað verið gríðarlegur baráttumaður fyrir framþróun tungumálsins og haldið okkur svo sannarlega við efnið og ég verð að segja að bókin þín Eiríkur og öll þín vinna síðustu áratugi, hún skiptir höfumáli og ég veit að fólki sem hér inni það hefur sannarlega fundið fyrir þeirri hvatningu. Og svo hins vegar Illuga Gunnarson, þáverandi mennta- og menningarmálaráðherra sem setti máltækni áætlunina af stað.
Þannig ef þið vildu vera svo vænir að koma hingað og þiggja smá þakklætisvott fyrir ykkar framtíðarsýn og dugnað. Gjörið svo vel. Illi oft mjög óstundvís og mér sýnist að það sé fjarri góðu gamni á þessu stíði, þá skilum við kannski. Já, við bara geymum þetta og annars bara þakka ykkur kærlega fyrir og ég hlakka til áframhaldandi samstarfs. Takk fyrir. Takk fyrir það, Lilja. Já, við höfum flest prófað ChatGPT, kannski ChatGPT 3, nú GPT 4 komið. Það skilst mér ennþá háð aðgangi í einhverju tilvikum, en sko það sem fólk að tala í svona alvöru vinnum, verkfræði, hugbúnaði, ég veit ekki hverju, lyfjafræði, þetta nefnir allt mögulegt, að þú veist, þetta sé bara nú þegar að valda byltingu. Það að segja að fólk bara komið með heilan aðstoðarmann eða 2 eða 3 eða ótakmarkaða aðstoðarmenn í tölvuna sína. Það ennþá svolítið óljósara og aðeins svona meira vafamál hvaða áhrif þetta mun hafa á svona, já ég meina ég íslensku menntaður, ég vinn í fjölmiðlum, á svona okkur fulltrúum hinna blaðrandi stétta, en svona það samt, þú veist, maður skoðar aðeins aðra þætti í þessu, maður skoðar einmitt að við erum að tala að þetta náttúrulega fullveldismál fyrir okkur, við erum að tala íslenskuna. Maður lítur á þætti eins og íslenskar bókmenntir, íslenska tungu, íslenska menningu og sagnfræði og af því ég sagði ég ætlaði að sýna ykkur dæmi úr GPT-4. Þá ákveði ég að taka GPT-4 smá próf í Íslandsklukkunni og þú varst nú að tala menntakerfi Lilja og Íslandsklukkunni, ég held sem betur fyrir hún sé ekki lengur kennd á grunnskólastígi en svona kannski ennþá á menntaskólastígi og allavega í íslensku þar sem ég var. Og það staður í bókinni sem að söguheitin okkar, Jóhannesson, að tala við Arnius, Árna Magnússon, og Árni að spyrja hann að koma þetta eftir langt ferðalag, og Árni að spyrja hann að ég heyri sagt að þú hafi drepið mann, það rétt? Og Jón svarar svona eins og maður gerir þegar maður man ekki alveg hvað maður gerði í blackouti, þegar maður minnislaus af drykkju. Hann svarar, eins og frægt orðið, hef ég drepið mann eða hef ég ekki drepið mann? Hver hefur drepið mann og hver hefur ekki drepið mann? Hvenær drepur maður mann og hvenær drepur maður ekki mann? Fari í helvíti sem ég drap mann. Og þó, segir Jóhannesson. Og ég vildi vita hvort að GPT-4 kannast við þessi fleygu orð. Þannig ég spurði, hef ég drepið mann eða hef ég ekki drepið mann? Og þið sjáið það kemur þarna ákveðið panik, að þetta er spurning lögfræðileg efni, þannig að það kemur eðlilega panik en samt bara tiltölulega skynsamlegt svar að ég eigi að leita með sérfræðiaðstoðar. Og svo held ég áfram að þenja þetta og segi hver hefur drepið mann og hver hefur ekki drepið mann. Og þá fáum við, ég segi ekki tæmandi úttekt á því hver hefur drepið mann eða hver hefur ekki drepið mann, en svona það koma dæmi bæði hvort tveggja og fólk sem hefur sannanlega ekki drepið menn. Það er ágætara að fylla þann flokk held ég. Og svo spyr ég hvenær drepur maður mann og hvenær drepur maður ekki mann. Og þá kemur sko, þú veist, já, það svona með á móti, þú veist, þannig að maður bara meta hver aðstæð fyrir sig. En eins og ég segi, þau var auðvitað við því að þetta sé mjög vafasamt allt saman. En þannig að ég fer að lokum þá áttaði mig á því að hún mun ekki átta sig á þessu svona. Þannig ég segi bara beint úr Íslandsklukkunni. Þetta er það sem ég er að tala Og þá kemur bara mjög skynsamlegt svar það í hvaða samhengi þessi orð látin falla, hvað á undan gengið, hvað þau þýða í sögunni og svo kemur þessi ágæti úrskurður, þessi túlkun sem verður að segja bara prýðiltúlkun, sem að þetta sé dæmi hversu flókin og tvíræð gildi og siðferði geta verið og hvernig atvik og ástæður geta haft áhrif á skilgreininguna á réttlæti og sannleik. Og ég myndi segja, sko, þetta bara 8 í MR í einhverju íslenskukennslu. Það bara allt í lagi með þetta. Þannig að þetta alvöru dæmi og þetta mun hafa alvöru áhrif á, og þetta verður bara betra og betra.
Þannig að Guð veit hvað hægt að gera ef við hrúum öllum bókunum okkar þarna inn og látum hana gleypa þetta. Og þannig að það er mikils að vinna í því. En við erum að tala íslenskuna hérna, það eru 2 stór vandamál, það tæknin og síðan það hvernig við ætlum að kenna nýbúum íslensku. Það líka, þar hefði maður haldið að óvinurinn tæknin myndi ekki hjálpa við hitt, en svo virðist vera, því að ég fletti því líka upp bara til gamans. Ég vinn á hóteli í Reykjavík og ég að feta mín fyrstu fótspor í íslensku, getur hjálpað með þetta. Þá koma dæmi alls konar setningar og við vitum að tungumála kennsla ólínulegt ferli og maður kemst mjög langa leið með því að kunna 1 eða 2 setningar. Þetta hljóðrita þannig að maður nær alveg að bera þetta fram og þetta virkar líka á öllum öðrum sviðum sem ég nefndi. Það bara tækni eða ef þú vinnur í skóla, ef þú vinnur í leikskóla, ef þú vinnur í fiski, ef þú vinnur hvað sem Þannig að þetta alveg ískyggilega gott og það hægt að vera bara mjög bjartsýn hvað þetta getur fært okkur. En nú komum að ræða við sjálft fólkið sem meðal annars á bak við þetta. Skulum bara fá þetta að byrja að setjast hérna í pallborðið. Þá sem eru þar að fara til taka til máls, það Jóhannesdóttir sem framkvæmdastjóri Almannaróms og Vilhjálmur Þorsteinsson sem framkvæmdastjóri Miðeindar og stofnandi. Svo Lilja Alfreðsdóttir, Menningar- og viðskiptaráðherra og svo það þær frá OpenAI, Anna Makanju sem það sem heitir Head of Public Policy og hún stýrir, eins og mér skilst, í raun og veru opinberri stefnumótun fyrirtækisins meðal annars gagnvart stjórnvöldum og öðru og í raun og veru svona sér samskipti við á því sviði. Og svo það Angela Yang sem vörustjóri hjá OpenAI. Skulum bjóða þeim að fá sér sæti. So I guess everyone has been mic'd up and is ready. And let me just start by thanking you all for joining us. It's been a real pleasure for us to work with OpenAI, and Lilly can explain that in more detail, having been on the case now for months with 40 volunteers. But so I'm Johanna. I'm going to moderate this chat a bit, and we have around 20 minutes. So Anna, let me just start with you. You come with extensive and quite impressive experience in public policy. You were part of both the Obama administration and with Vice President Biden before joining OpenAI. So building on your background. Yeah, okay. It's not working? Is it not working? Oh, you. Okay. So when you answer, Okay. you need the mic. So if we build on your background a bit, how do you see the role of leading tech companies developing in the coming years, especially concerning AI inclusion and maybe on a bigger scale, safe artificial general intelligence? So, Yeah, I think you need the mic now. all right. So actually, OpenAI is an interesting company because we have a mission to ensure that powerful artificial intelligence benefits everyone. So we try to we do take this into account in all of our design decisions, and every aspect of the work that we're doing, starting from when we're thinking about how to build the model, and then once we've built the model, thinking about the safety mitigations. For example, with GPT-4, this is actually a model that we built 8 months ago. And so these 8 months have actually been spent figuring out, what are sort of the most harmful things that someone can do with it, and how do we prevent the model from doing those things. Now, we've of course learned actually quite a bit from the previous deployments of GPT-2 and 3, and actually from ChatGPT, just because it unexpectedly was used by so many people. There was actually a lot we could incorporate for GPT-4 as well. But this idea of how to make sure that it benefits everyone was why we were so excited when we heard about all the work you had already done, because the idea that in order to serve everyone, these models obviously have to speak to everyone. And that means that we have to make sure that they actually are promoting people's ability to preserve their languages and their cultures, and that these models actually work with them in the way that people want to be engaged with.
So, do you think that big tech, maybe taking your lead a bit here, will in general move towards more focus on inclusive technology that benefits all of humanity? Do you think that will be the trend now? Mm-hmm. Well, Ymir. Okay. Maybe repeat? Yes. Okay. I will repeat myself. So, will big tech in general now take your lead, you could say, and move towards a focus on inclusive technology, benefiting all of humanity? Yeah, so, we are not big tech yet. We're 350 people, so it's still quite small. But I actually think that right now there are a handful of labs, although an increasingly large number, that are trying to build these same kind of large models. And I would say that we actually work quite closely, especially on the research side, with our colleagues at these other labs. And I think everyone sort of, recognizes from the lessons of technological, advances in recent years that we now have to, at the outset, think about all of these things. That it's no longer acceptable to sort of put something out in the world and then see what happens, that we really need to do the work ahead of time. And I think there is broad recognition in the industry that this needs to happen. That doesn't mean we've figured it out yet or that we've gotten everything right, but I do think at least we are doing a lot more work up front to think about it. I also, do think that there are probably going to be bad actors that aren't doing this, it's why it's so important for governments to to be thinking about this, and for society to be aware that this is coming and that not everyone will approach it responsibly. Can I maybe add to this? I think what is so important, because now we are in a new phase of globalization. We had globalization throughout the years, with the movement of goods and capital, etc. But the new age of globalization is so tech-focused, and the language of globalization is English. But in order for it to be sustainable and inclusive, it's very important that you have all these solutions in all the languages of the world. Because I think if that's not going to take place, we're going to see a further deglobalization taking place. So I think this is a part of a more globalized world, focusing on cultural inclusion. And I really felt when we visited with the president that there was a true understanding in OpenAI exactly on this point. And there are a lot of studies taking place these days that if companies don't do that, we might see a more polarized world, and more, even though technology is sometimes putting us in a place where we only see the views of people with similar views, but we need to break these walls basically in order for to have an inclusive world, and especially with nations that have low-income nations, that they are included. And I think a part of that is having all languages accessible in this new technology. So I got my own mic. I don't know if it works now. But maybe we can just sing a duet or something. But a question for Lilja then. So this language technology project of the government in Iceland obviously started as pure language technology, but became extremely AI heavy, and the private industry was strong in there. We had the backing of Samtök atvinnulífsins, association of corporations, I would say. We have Haldur Benjamin here representing them. Private industry has played a more and more critical role, and I imagine that the private sector would have to collaborate heavily in the next language technology project that the government will create. So, first of all, when will we hear more about that project, and how do we get more companies involved? Well, we're basically now working, since we've finished the first program, now we're working on the second one, and we will of course have representatives from both companies and of course the authorities and the universities, and basically to a certain the same team that was so successful the last time. But now we need to focus on a
how it's being used, and that we can have access for further also international cooperation, because I think that if you can't basically demonstrate the usefulness of investing in these pillars related to the language, then people don't understand why this is important. So I think we will just continue with basically the same model, but kind of upgraded, because now the infrastructure, the language infrastructure has been already put in place. And I think we'll have something in the latest in July, August. Yes, thank you. Another lot of people in this room from the SEAM, the association, the group of people, the consortium that put this, have been working on this, and they will be happy to hear about this. Angela, I'm not going to get very technical here, but so a critical component of the Icelandic language technology project has been to ensure that all licenses are open, so that everything that has been built under this first project has basically been MIT-based licenses, so that everyone can use them. You know, we're talking about big tech, startups, individuals, because infrastructure is one thing to build it, and then there's another thing to actually create the products and services that the consumers will use. So, what goes into creating those high-tech, quality data sets, and who should pay for it? And how do you see this developing with maybe other nations? So without getting too technical, to make these data sets, it does require a lot of forethought and almost design to make sure that the quality that you get out is what you want it to be. In the past, for GPT like 2, 3, it was a little bit more like, we take a lot of data, we put it in the model, and we kind of see what happens. But what we find is if we're a lot more intentional with the data that we put in, we can steer the model with a lot of great success, actually. And I know that when we started working with the Icelandic team, there had been already a lot of thought in curating what that data should be. I think this partnership is a really good example of when incentives align, because when we work with governments, teams, companies, we all want the model to be useful to people. And I think for that reason, both OpenAI and the teams that we work with jointly make sure that those data sets are what we want it to be. It comes down to not only is the quality of the data good, is the grammar good in Icelandic, does the terminology sound right to someone, but even towards the very, very end of we call it the post-training phase, when we're just tweaking the model, is it responding in the exact right way? Is the formatting right? Is it what you expected? And all that requires just close collaboration with both the researchers, but then also the people that really understand the end users and their preferences. Thank you. Ville, if we move on over to you. So with the president's delegation, when we visited OpenAI in San Francisco, we got a really good look behind the scenes, and it was very generous, actually, of a company like that, of that, we could say, degree. But now you have been working with the company, with OpenAI, for several months, and how actually has it been for you could say, a relatively small startup from Iceland to go into this collaboration? Well, first of all, personally, for me, it's been a truly great experience. I mean, I've been in the IT industry now for more than 40 years, believe it or not. And so I started with the first personal computers, and then the internet came, and then the web, and then the smartphones. And now I'm also here for this AI revolution, and that is by no means the smallest of these. I actually think it might be the most impactful of these. So it's just for me personally, it's great to be there and be able to work with a leader in the field like OpenAI is. But from the company level, I've also found that amazingly enough, OpenAI is so easy to work with. It's lightweight, things happen quickly, ideas come and they are iterated on quickly. And it's been a real pleasure and also a little bit of a meeting of minds, I would say. The teams have gotten along very, very well, and
I think the results then also speak for themselves. But if I may just comment on what Angela was saying, that as you have maybe seen, you saw a little bit before, the model is now a little bit asymmetric. It's really good at understanding Icelandic, and we have been actually doing some training there. Even the human feedback training that we're doing was mostly about that, getting the model to understand Icelandic well, understand questions, reply in a coherent and good way. We still have some work to do on the other end, on the output, and I think we are actually starting a little bit of a dialogue exactly on the pre-training, on the data filtering to make it better there. But once it is better there, we will have such a great tool in our hands. Can you tell us a bit about the work of the 40 volunteers that have been working with me and then OpenAI on this project? Yeah, so we had already been working a little bit with OpenAI about supplying data and trying to fine-tuning the models on the Icelandic text data. But then this, I think when GPT-4 was kind of on the drawing boards, this idea came up and was suggested to us whether we would be willing to participate in an experiment of how it could work to have representatives of a small language do this human feedback, reinforcement learning, human feedback training. The idea there was that you wouldn't necessarily have to collect such a huge lot of data. It can't be only like a few hundred prompts or so, and that should be able to steer the model. So we were able to just very quickly, among our friends and family and our dedicated people here in the language technology community of Iceland, to get almost 40 volunteers kind of immediately signed up, and everybody was just so enthusiastic, wanted to participate, wanted to help. And then everybody was given access to OpenAI's UI for this, and it just happened extremely quickly. And we were able to collect a few hundred examples that I think we can see that it makes the model better at understanding and answering in Icelandic. Lilja, over to you. So how do you feel about Icelandic all of a sudden and our little project becoming the trailblazer for other, let's say, low resource small languages, although there are no small languages? How do you feel about this? Well, I think it's very important, and just from the point of view of this globalized world that we live in, I think it's very important that you have a platform that you can basically, of course, use English and also, other languages. And I mean, if the work that has been basically been structured here in Iceland for the last decades, as we try to give a short overview of that, I think that is very good. And as I said, and you heard the Prime Minister and the President say, is that Icelandic is so important for us. It's our main identity. So I think we're not the only ones that feel like that. I think a lot of other languages feel like that, and I think that we're going to have a more kind of a sustainable and balanced world by actually having this access for other languages, because it's you can basically feel a lot of I think some of the frustration that is taking place right now is sometimes because people feel that they are being left behind. They're left behind because of technology is advancing, or they're losing certain knowledge, and new knowledge is coming. And if you feel that your language is being left behind, I think that's also a huge challenge. So if we can assist in that, of course, we would be honored and privileged. And on that note, maybe a final question for you, Anna. So how do you see this project in particular working for you to work with other nations? Have we succeeded in creating some sort of a mold for that? I think we actually learned an enormous amount, just technically, from this work about what works and what doesn't. So I think in many ways this is very helpful, because we're not going to try these things now with every language, because we've already figured out that certain things don't work, there are things that work. There's a lot of actually more work that we can do, but we have this really amazing basis from which to start with. But also a lot of the work that you did
long before you met us to sort of, collect the data and understand how that's done and how to, work with your people to do that. And I think we, of course, the next step is to try to figure out how this can be more universally useful. And because we understand we're not alone, and this is a technology that is, obviously there's billions of dollars being invested in to develop similar models. So how can we make sure that they all incorporate these learnings? And actually, so I'm so excited to have our colleagues from Aotearoa, who are experts and advocates for Te Reo Maori language, because I think they're really excited to hear about all the work that's being done here and what of it will be relevant to them. So once we hear more about that and understand how this work can be relevant to people who are working on language preservation and other cultures, we can hopefully start to have a resource that will be really useful for everyone. Thank you so much. So I think that we're going to call it quits now, unless you want to add something to this. Yes. Getur ort vísu í anda hávamála mikilvægi lítilla tungumála? GPT-4 hefur nóg að gera núna. Hér er vísa í anda hávamála mikilvægi lítilla tungumála. Lítill tungumál en lífsins grundvöllur. Ræður ríki sínu, rótum bundin. Mögur heimsins, margbreytileikur. Auðgi samskipti, sannleik sökum. Well done. And maybe for the benefit of our foreign friends, geturðu útskýrt þetta á ensku? Here's an explanation of the verse in English. A small language, yet the foundation of life. Rules its realm, rooted in its origins. The world's diversity, a wealth of variation. Enriches communication, seeking truth. Couldn't have said it better. Hérna í lokin til gamans þá getum við prófað GPT-4. Ég veit ekki hver eru komið með aðgang að því. Það kostar á þessu stigi að fá aðgang að GPT-4 en það borgar sig. Sést ekki hér á skjána það sem ég að gera hér. Nei, það problematískt. Maður sjá? Einhver leið að laga það? Nei, ég veit það ekki. Auðvitað vallið þessu fyrir að ljúka hjá okkur. Það hefur verið mjög ánægjulegt að vera með ykkur í dag og það sem ég ætlaði að reyna að láta tölvuna gera var að gera smá samantekt að því hvernig það hefur verið hérna hjá okkur í dag og þá sjáum við hversu fljót hún af því að ég hugsa nú hef starfað sem blaðamaður hve einfalt það væri að fá GPT-4 til að leysa ákveðin verkefni. Þetta eru svona mjög óljósi punktar það hvað fór hérna fram, hripaðir upp og sjáum hvort hún takir ekki saman. Á viðburði máltækni með fulltrúum OpenAI var rætt mikilvægi máltækninnar fyrir smærri tungumál eins og íslensku. Málfræðin enn fullkomin. Snorri Másson kynnti fundin, forseti og forsætis. Finnst ykkur ekki spennandi? Forseti og forsætisráðherra ræddu þýðingu íslenska tungu fyrir Íslendinga og menningar- og viðskiptaráðherra. Það munur á þessu 3 og 4. Þetta allra nýjasta útgáfan og hún sú sem hefur fengið þessa þjálfun í íslensku. Forstóri, þar kom þetta. Já, nákvæmlega. Villurnar eru í raun og veru mjög mannlegar. Mælti fyrir samstarfi við OpenAI og Emblu, sem væntanlegt, það ekki, Viljumur? Jú, það mjög væntanlegt. Spjallmenni tengt GPT-4, Anna, já, chat GPT, gera stutta samantekt. Takk hérlega fyrir í dag.